ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Adu dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakitak nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Hando kasta, saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang, kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanun to pa yun agasawa kami. Ay, kasta man ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaan. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, Jack man amo, iho. Nasingpat-mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan niyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga apukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti ar-aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan, dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti aramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal iti syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Ang si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingka katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten, Aimee. Ingkakit din iti ayan, dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kinamaestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko mauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung man kit di ka ni Aimee. Takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat na manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasaya at numapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae o probinsyana. Iso ti ikalaysak. Agam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Dahil saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigan. Ngam agannad ka kumaiho. Agannad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya tibaga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagi jay nga agina. Anya nga tat kinayat ni dadim kadagi jay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day ta tipod no. Ngam dagi jay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga? Nagbaliw? Manipod na tayo ni mami. Edi kwan? Insangpat na matandagi jay nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki iti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako da. Sa pulag na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan da iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Agang pimanaw dan. Kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadagiti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da nga agbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni dadim. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din taintid na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amu dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akasapulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos ti na ito yung temperatura na? Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito rancho? Siyak ni Flora. Katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin kukwa dito rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong nga mindag syuman kankwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kankwa na. Kasimot nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Dayta mo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dagiti ababae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakastan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timbang nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro akatulong nyo dito rancho. Siyakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikati para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagyamanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungan.
Anya ko man ti madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko man ti mading nga aramidin ta. Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, ganti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na dayja lalaki. Anya ko man no agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko, mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, dasi nagtipastek a pagproseswan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi natay ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbarwa katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde, garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi, anaaramid ko. Saan kan nga gindidyam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Agbaligi nga ni Magda iti dakes apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo ita alawas na pauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kano dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas ang napuluhan. Awano, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amangan no inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag nagkasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni ije abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka kay syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na kaditi babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano ang maamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak matkat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak. Tain ka na ngala. Nagapo ka lang arudan ijay.
Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang nga anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi-ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee tiin kalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ika gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Daddy. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taad na makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko kwa iti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't na ti makaturpos. Ngam pinagsardeng na tapno iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasingpat ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpa ay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak. Kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapag-aramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustaham no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga numakita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ang masigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No, siyak. Sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Nimat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na. No apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabii? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo't. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin di manon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapu iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa no napanog ka iti biyahe. Ayan ti quarter ako nam. Iti lukod ang tidak kalabalay. Adda kusina kan doa kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyoman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan ti agsyoman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak apara luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy kumatlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito'y akon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpaiso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamasair tiriknak, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijirancho. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awanang karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andrew kan ni Aimee, tinulag na ti inana nga alaan da ni Aimee kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andrew kan Aimee, naragsakan da itoy. Iti met syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andrew. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andrew kan ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Awan karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, ije rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit di barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko akwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad at dayjay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay ditoy. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi taapasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Sika ka di ti anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod simra kak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo di ta? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di
Numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangasim, di ka agaramid iti saan ama iparbeng. Apayakas lang naliday ka si Mang Pad iti quarters. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di na kapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyag, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagngir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon ket nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya tiraramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam ti linaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ti linaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado a kwarta. Apay kumaday ta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Ado da ito yan na kwarta.
Agbiag ko maitinasaliwan-wan day jeng Aimee. Wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta, akas kadagitiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyag. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi naksardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti ka ano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka di dayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti dayta nga imbagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang amaamuan, nanapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong. Imbagak nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Sisasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno ka matlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew?
Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan ka apanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanan ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam, kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Ditay pay ammo, nupudno anak itaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw, kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napim manaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim, umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinang ibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita, kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti battab ko. Ibagayo akan ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na dya a Flora iti pasdak, mami. Apay kumaapagtalawak. Iso lang ti makaammo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga to akano. Kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Awan ang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta kat inala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia.
Papagayam, denggan tituloy te serye tayo italawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, Ah. saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Oh, Julius. may sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka nga dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Wen, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumustak ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Aimee, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti araramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti adu a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribam man ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro man ang tiulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan. Diyak kayo ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maimi. Nagngangato. Wena, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata.
Sikat ti makaam mo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dahil superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong diti rancho tay may ka, Claudia. Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam, si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idi ni Aimee. Idin to ta si kakot saan. Huh? Suron kon? Pagbabawyam day ito nga'y naramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya day ti rancho, kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Tu, iti anya aga po. Anya ko mati basol ko ken ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan na karelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daun ti babae? No kwarta ti kiddaun na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid dawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramida kiti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak mo ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam laeng, ta iso ti pangipananta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumugan ak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana.
Saan ko maasyak? Nana, Nana, kun kunamkat kanya kun. Madam idi, tiawag mo kanyak. idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikari nga agsyuman kan kwa na? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, Nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kay din ja heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kenkwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adumteng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin at daan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasurun nga rod, mami. Kuna jay din asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo, may superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kablaawan kan.
Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adabagsak na. Kaya't asawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakas asawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawanan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaam-amok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain. Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agparikot da magdakan Claudia tasan ang makaturpos ni Claudia gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, nudyak maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listaan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanyak ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka ta, ma'am? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo.
Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko ngamen ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tuten nakday dya a babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaat itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review iti review center, love. Wen, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahitamat ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Inton madanon ti bar exam me, love. Namnamag mat dayta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kidaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo't ten akir mo't. Kasuron ko mat dayjay nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kaslaad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na.
Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Amy iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alain ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyo. Sige man nga ron. Sorwan nak, tapno makatulong akan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom? Wenno, ijerancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanyak. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang kang aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kwa na, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrek, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaay ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalas matlaangan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo.
agbatayak iti tugaw, ket ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan ititimba. Barang ipiyar naman ng tilibreta ti bangko kanya. Adakon iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na di babae dito'y? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakanuan iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di ta ulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam? Madanaga na, Clav. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumarunumanan nga exam yo? Agnerbyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumarunong nga exam? Anus lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunak, no anyaman ti resulta ti amin. Apay nga agdardaras ka, papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Diyay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga ramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas a napauluan.
Awan Karbangan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan, Karbangan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline matan, mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lakiwat day ja babay. Addan to aramidak kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ijaunag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumay ti sabali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kas jamutan tinapasamak. Iso ada kayon tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan yo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan yo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laeng mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnay jay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito, Attorney Aimee. Ha? Anya ti kunam? Love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kauawag na. Pudno ka di, love? Nakapasaak? Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamot na nasarakan? Ay, kita nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Nga ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsa ka nak amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora,
Malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay ko ma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken ko na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Idinapanak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagan-anad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nangruna kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnanga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat na tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kun kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pamakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi ka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumngag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matitirancho nga gina.
Ay, kumusta ka, Nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan, ti kabaulak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mabanta ka din ije rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan na kat nga ron. Sabagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laeng ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo, no asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang! Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andro ti sumungad! Anya? Ne, duwa mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Ay, mi anak! Ay, mi! Pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay, syakon, sir. Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makaam mo. Pakaidayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy,
tinabayagan nga induldulin ko. Papaitadkan ka, day di inam. Basit, abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adto'y titulbak na. Lukatam, takitaem tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwakti rancho kan balay. Huwain, anak. Day tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Impaaramid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Itadkon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agare. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayam, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadag iti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mat ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno diyo mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Ay, wan alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo. Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo? Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas. At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo. Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyo ta napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awa na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakastoy tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mayat ba't ti postura mi tantay? Papanam ka day? Ay, Domingo ita. Ammo mo no sa dino ti papanak. Oy, nagasat kayo nga raw. No matawid mo to ti pagarian ti Diyos ako nada, antay. Na, apay nga rod asabali ti panagkatawam kwarog. Ha? Apay, di mo kayat akaraman ka kadagiti mangtawid iti pagarian ti Diyos. Dayta ka di lang ti makagapaw. No apay amapan kayo di balay pagkararagan, antay. Timapan ijay balay pagkararagan, saan lang amapan dumawat ka ni Apo iti pabor. No di kahit mapanagyaman ka dagiti amin aparabor nga impapaay na. Kasta ka di, antay. Mm. Ay kat ilaklak amdak mat nga rod, ah. Pakikarak-kararagdak may. Inya nga tamot titawidak kan kaangkail. Nah, kanyang ititawidam ako nam. Saan ka diyan mabalin ang makatawid ak matiti kwarta? Ha! Sanikwa, alahas wano alikamay ng kail. Ay, apa damagam titawidam kat sa anak pa imat nga agngangabit ako na da. Uray saan ano kaya da kapatawidan? Naa. May mayat man ng kail. Hey, mga no inton maalam titawidam kat tinakto namam mo. Bueno, mga no di ka pa'y ag-thank you. Ay, bitapay lang kat agyam-yaman ako na. Oy, ina. Tapno itit man titawid ka. Ay, tal na ka. Saan aday tatawid ti ibagbagam? Mga sawa kakit di. Malagip ko man badong, no awan day to'y tawid mo atalon ken bangkag. Kasano nga tatibiyag taitan? Isu adakkel ti yamanen ta iti day di tatang. Tauray kaskasanaw, uray di da napagadal, adda day to'y gamgamulun ta. Wen nga rod adda dita ti oray pangipatakderan dala ko maitibalay da ket awan pay. Ay wala, narigat ti awan pangipatakdaran da iti balay. Nangina pa ita ti lutay. Wen, isu aday to'y sang kabasit asani kwa ti pakalaglagi panta kadagiti dadakkel maw. Kasano nga tamay no ipulang ta ti bukod ta abiyat. Na, ay, amok pa yan. Adaman nagsaritaan mikin ni Badong Kumaray. Anya kadiday tamaray. Kasanuntun nga iti basit adag amay, inton ipulang mitibiyag may. Anya? Apay aday tapay tinapanunot yaw. Ay, jakman amo maray. Simken latamot ang nagsaritaan mi day taabanag. Sabagay, di tay abmo ti pasamak. Kas kumayta, dagiti naawanan gasa at idiging ginad, kat di da impagarop, anadanon ti oras dadi na oras. Si Kangay Maray, di mo kadimot mapanunot, no asino ti pangipatawidam dito'y tirsinam, inton matay ka. Ay, awan lat di ka masasaumot, Mare. Ay, jak pa'y amaw. Sapay ko ma, tama bayag pa'y day taabanag. Nagkapu ka ka DJ Simbaan, Maray. Wen, Maray. Apay, di kamot na pan nakimisa. Diyak mo ngamin masango, Maray. Ay, madiday ta ibaga asaan amasango ti pagrebengan iti Apo. Di mo ka di kayat amatawid mo mati ko nada apagareyan ti Diyos. Ay, Maribanang. Madamag kuman gayam. Pangipatawidan yun tong atamot iti sanikwayo kin ni Kapitan. Inton madanon ti Chimpaw. Ay, awan pa'y matday ta iti panunot may, Mare. Ang mga nunikwarog ti mang taway ta isuka nga ro ti kaasit gan akabagyan yaw. Ay, jakman ammo kan ni Enteng. Awan pa'y nagsarsaritaan may maipapan iti day taabanag. Ang, apay aday ta tinadamag mo marituyang. Ay, jakman amo, Mare.
No apay asim ken latan iti panunot ko ti maipapan iti taway mo. Kanyat nagsarita nyo kan marituyang. Ay, mas daawak man iti dayja ako, Marek. Damagan nakit din no asino ka no ti pangipatawidam iti sanikuhap. Ay, kanya nakanaday tata, dinamag na. Mas daawak mo't nga rod. Di tapay nagsasarita anti maipapan iti dayta abanag. Kaslakan ni Kwarog. Ada na ibaga na maipapan iti dayta nga inanawak Anya ti kayat mo asawan. No ada ka no ipatawid ko. Anya, apay nga tamat, anapanunot na dayta. Jakman amo ko ni Kwarog. Imbagak mait nga amangan no di pay agyaman no maala na ti kayat na. Asino di kanya sa umiti sulpon mo? Ta nagladingit ka mait, kalpasan ti panagsarita yaw. Di ka no kasinsin ni nanang kao. Natay ka naun tataba daw. Aya, di ka pilitan na papan kayaw kini angkel mo kapitan. Di ka mo umay ni uncle kao. Apay kumaasaan ang mapan kabagyan yung around. Nitatang ko ngamin ti kabagyan ni uncle kao. Kabagyan mo't ni nanang ko tinatay. Amangan nga ron no saan ang makapan ni pari inteng. Nalabit. Naibaga na nga da ka numanin seminar da. Nukasta, mapan ka ijay lugar ni Ikit Mau. Kapilitan na ang kail. Alangan mo tajak mapan. Ikit ko mo't dayjay. Saan ka di aday jay nga ikit mo jay balikbayan? Pudnaw. Nabayag ijay Amerika dayjay. Ay pasensyaan no jak makaumay. Tani, ado ti trabahon mimit. Makumikum kami. Mawatan ka ang kail. Sa anak mo't kiding agbayag ijay. Ay, una, di kag baybayag. Ang mga no agbayag ka manan, sapay kasapulan ka dito. Unang kail. Kaasimot niyan tibanang ang mga sikaso kadagiti dingwan niyaw. Ay, nasaya at ba? Taam mo, tirigat niyan te. Kapilitan asikati mga sikaso iti dingunyaw, taada man ang seminar ni Kapitan ija ilay. Ay, wen nga rod, Mare. Sapay, medyo narigat nga ukudan jay baka ni Inteng. Ay, no siya kabuteng ko nga iguyod ti tali ti baka, noon na banos. Ay, saan mo't kit ding agsang doa? Ang makiginuyod, nagpigsa. Ad akabuteng ko no kasta. Saan apa iguyod? Ay, pasaray mga laak itiruno nga ilayat ko, no kasjay adandan ni saan amagna. Masapol alayatam sa magna. Ay, word, Mare. Dayta nga ruti kasuron ko iti dayjay abaka. Naimbag pa'y jay nuang, tanalaka nga iguyod. Natulnog. Akin nuwang ngay, dita ko araw. Nagdakkel mo't anuang. Ay, impatawid ti ikit ko anatay. Saan ko mga iyag dito yan? Ngam itulod damit dito ay baban iti pick up alugan ti anak na. Ay, naggasat kan ko araw. Pinatawidan da ka iti dakkel apulitinwang. Un nga raw. Pirmi aliday ikaw. Gapo iti ipupusay na. Ngam midi imbagada nga da itid na kanya kanuang. Ay, pirmi aragsak kaw. Apay, awan anak na kaday, dayjay anatay. Damot may isa. Jay imay nang itulod iti nuang. Ngam madamot mabalinda iti biyag. Agigyan da pa iti Amerika. Ay, nagswirtikan ko araw. Kasta mo timbagan ni Uncle Kao, tata. Imbaglakit din ta napahanak mo't ijay lugar da ikit kao. Kit imbag man, tamam muna ka pa iti anak da. Nga gigyan iti Amerika, ako na. Hindi nakita da, asyak ti kaduan ng agunggunay, ang mga asikaso kadagiti sa nga iling agsangpait, agluto kan aminain, di na magdano asino ak. Ay, naggasat ka na talaga, kwaraw. Nagmalas ka mo't kaanakan. Anda mo ng kabagyan ni nanang mo kano api musay. Ungarod ang kail, kabusat mo't lang jay nabita pimusay. Nakitak day jay, di natay jay may isa. Ay, mapan ka ka di? Unang kail, sapay nagsasadot ka no dagiti kakasinsin ko ijay. Di na ba'y tumulong iti trabaho? Ah, Siyak tuman aminain.
Apay, anyat aramidin da kita akakasinsin mo ngay ako nam. Di lagsilsilpon mater, aramiden da. Inton ibagak amang anayin, alis tuda amang ibulsa iti silpon da. Ay, nagsasadot da nga rod da gitan. Ay, sadot da no trabaho, nga malis tuda no panangan. Naggasat mo ni Kwaraw, tapi natawidan da, iti dakkel apulitinwa. Manmano ti kasta. Patawidan da numapan itinatayan. Adda kumamot kabagyak amang patawid kanyak. Ipatawid da pay laeng mata iti asidag akabagyan da. Ngam ti itadakan ka. Awan to, may tikabagyak kabalik bayan. Tapno adda kumamot itid da kanyak. Diakla yung pagaraw. Nga dagayam kabagyan ni Kwarog abak na. Iso nga raw, Kwarog laeng nga agbabaak. Ang adagayang palimod na. Ay na, tiragsak na si ka. Nakitak apad padigusin naman ng jay dakkel ano ang na ijay igid tiwae. Ay nagapu ka ijay natayat. Nagragsak ka ba? Saan ka mo't analiday? Maragsakan akmanan ang kail. At damanin impatawid na kanya. Anya? Adamanin? Hey, naggasat akaw. Natayan tinapanak ng adatawid ka. Anya manan nga di impatawid da? Kwarta. 100,000 pisos ang kail. 100,000? Unang kail. Hey. Ay sus, pesos. Ado guray ka. Pudno, 100 pesos. Ay, 1,000, kung ako ma. Pudno launay ang kail. Makitam ti pasiking ka. Mabitla nga. Ta ipakitak ti linaon na. Ay, wow! Ay, nagadumod daytan, Kwarog. Uray dayta la may sa arapot, tiitid mo kanya. Ha? Apay atugot-tugot mo dayta pasiking mau, Kwarog. Ordinaryo lang nga pasiking dayta, oy. Ngam napatag ti linaon na. Anya ka di tilinaon dayta ako nam. Sana mabalin nga ibaga kada kayaw. Ngam no kaya't mo makita, ipakita. Ngam masigurado ka maklat ka makakita. Anya nga tatilinaon na, tapay amaklata. Mabitlaan, ta ipakita. Anday ta, kita mo. Na. Nagadun na kwarta daytan, Kwarog. Pudno ka di a kwarta dayta, uno play manay. Oy, sana kun nga ubeng, tapno agay ayam iti play manay. Kakaskas daw. Ika ang mutangiwat mo, tataba daw. Nakangangamot tayo. Ang mga nusarkan tingilaw. Apay nga imbagam nga agsasarunutin na pintas agasat ni Kwaraw. Adda ka din ng sungbat iti ayat na. Makaasawa ka dahin. Saan nga iti yoyang na ayat, ti kunak ang nagagasatan na. Iti tawid. Ta pinatawidan da iti dakkel agatad, ti pirak. Jay lang mo't dakkel ano ang titinawid na. Ay, adda pa'y dakkel agatad ti pirak Nakitak pa'y nga raw. Ingkabil na iti pasiking. Pudno ka di day taba daw. Asino manin nga itinang ipatawid iti piraken kwa na. Kabagyan na kanumanin ang nabit api musay. Agsasarunom sa amat ti kabagyan na pumusay. Agsasarunom ti patawid da ken kwa na. Kwarog, kanayon mo mat nga okraden day tapasbuk mo iti bangkaw? Italang nga minanadanak iti kastoy agatad ti kwartantay. Isu maragsa ka na kamangkit kita. Ay, inton na po kaw mo day tapasbuk mo. Ay, ingkakot idulinan iti safety a lugar. Tapno saan amapukaw. No hindi balay ko ti pangidulinak. Ang mga numaanay, kat ad-adda mapukaw. Iso nga rod nga iti safety a lugar, ti pangikargaam. Sa dino nga tayo ti safety a pangidulinak. Ay, kadagiti kalabas. Kit kanayon ka anaragsak gapo iti tawid mo. Apay nga itakat naladingit ka. Idi na pa na bulan, dakil anwang ti impatawid da. Iti na biait, dakil agatad ti kwarta ti tinawid ka. Rumbang kuma naragsak ka garot saan analiday? Idi na palabas a bulan, nuang ti impatawid da. Iti na biait,
Dakkalagatad ti kwarta. Na, kat anya nga ti parikot. Awan mo ti sumaron no apumusay. Ah! Tapno adamanin matawid ka. Ay, salbag ka ba't? Gapo iti ayat mo nga adaman na magimulam. Mangiruruman kaan. Ay, dakas yan. Saan mo ta pa nang irurumunday jay angkay? Ay. Kaya't mo ka di nga damang ibaga. Asikamot ti pumusay tapno tawidan dati adakan ka. Ay, sana angkay. Diyak kayat. No di mo kayat akas tati mapasamak. Saan mo atari gagayan? Mapasamak iti sabali? Understanding? Unang kay. Laglagi po data. Maditi mangiruruman. Gapulang iti madi atari gagay mo. Di ka pa'y agyaman. Kadagiti na ipatawid kan ka. Dagiti pimusay akakabagyam. Sige. Saan nga rudan angkay? Ay, kuharog. Madiday ta akapanunutan. Agyaman kakit di no anyaman ti maipatawid kan ka. Dakkel man wano basit. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Pucloy. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kasta ikash mo, tigatangam, saan nga utang, tadyak kayat yag pautang. Una, tadamot kaskaw. Malaksid ano awan. Katuwa na, makaumat utang. Bagkumamot ano, utangag dagiti lakok ngam saan mo. Mabiit lang, taalag tigat-gatangam akapi ka na sukar. Unay. Kape. Asukar. Oh. Atoy. Oh, ato'y matibayad kaw. Agyaman ag. Ay, nukas kumakan ka amin agumatang. Akash. Nagsaya at kat kuman. Awan ka di pa iti honorarium mo, Inteng. Awan nga ron. Mabisin pa yung tipita tawang karga na kwarta. Mabisin ayamot ti pitaka. Apay, mangan. Isumot! No ada karga na, nabsog tipita saan aya. Isungon no awan, di mabisin mo tipita ka. Ay, kahit kaano nga ta maalam ti honorarium mo. Awan nga ti karga jay cabinet apagyanan dagiti groceries. Yung kapay la umutang kan marikwanang. Bayadak no maalak ti honorarium ko. Ala nga rod, tamapanak inton madamdama. Nay, awan mo ti asukar king kapay tuyan. Awan nga rudan. Awan pa'y mo't igatang. Ay kating kapay la umutang akin ni Marikwanang. Sapay nagatidugan ti listaan ta. Imbag ano mang tud. Saan abalya, tadandanita mo tinaglakaw itinatay. Alatay nakpadasan no kayat na pa'y tagpautang. Sapay no kumaro na kami suot day di abaa. Mala, anusam, tas ikaki nga rutag kasapulan. Anya pa'y ngay. Isumo ngamin ti adda tersina na iti asidag. Adayo mo ngamin ti daduma tersina. Mare, nayunak man ti utang ko. Awan pa'y ngamin kwartak ita. Sana balay, tasaan mo't amabayag ti panagbayad ko. Bigbigat utang manon. Saan ko mo't utangan ti lakok Ay, awan mo't ti utang ko anabayag, mare. Agbayad ak mo't laad agos, basta ada kwartak. Alaman langan. Ay, no saan lasi ka? Saan ka kumada pa utangan? Ay na, agyamanak, mare. Saan na mabayag? Bayadak ti utang ko. Masurunak nga men kadagiti daduma dita nga atidog lang nga rodan ti listaan da. Di da pa'y lagbayad. Awanen pagsakadak itilakok ano kasta.
Ay, ikarek, mare. Amamunak mat. Managbayad akmat iti utang ko. Mutangak man, kagawad. Utang manen. Awan lakat adao may dito tersinak nga umutang. Nagbaybayad akmat. Sa pa'y nagpintas ita ni kagawad. Uray agong ungait. Ay, di nakman lamlamyongan tapno laang makautang ka. Ay, sana pa nang lamlam yung dayjay, kagawad. Uray kagsarmeng, pudno ti bagbagak. Anyaya ti utangam. Kuha ko ma. Yawat ko dahito lista, kagawad. Inlistak namin, tapno jak malipatan. Nagatidog kat dito lista, amon kwarog. Nagadon nga utangam. Imbag tulaa, inton madano ng ti pa nagbabayad. Kat adumat ti maawat mo, kagawad. Ay, basta, agbayad ka adagos, kwaraw. Ay, nagado katalistaan dagito yun. Ay, masapol nga agsiribak. Na yun nakipresyo dagiti utang. Naglalaingan dan. Adda na yun ti bayadan da. Iti kastoy nga ramidag. Adda gunggunak nga agpapautang. Inikan nakakadimot lang ni kagawad iti utangam. Dandan ni saan amang third. Inkarikmot kit ding agbayad ak adagos. Dandan ni siguro ti honorarium mi. Makabayad kanton. Ay, dayjay honorarium mo ti inkarik apagbayad ko. Amo na mo't ang maalak ti honorarium ko. Tagigiddan kami mo't. Ay, when gayam, tauray isaw kat agawat mo't iti honorarium. Nagasat kit dia, tagmay nga datersina na ditoy. Adayo, jada duma. Suki na tayo amin ditoy. Alangan, amapantayo pala iti adayaw. Pautangan nakman, maray. Awan lakat utang. Awanan ti cash. Panay utang ti may madipod itay bigat. Hay! Alamutin, amaray. Dandani kami aglako kin ni Badungkaw. Kaano kayong aglakaw? Day ti umay alawas. Agapit kaming. Addantun pagbayad kaw. Saan mo't amabayag? Anya ti utangam? Addalista ak dito'y maray. Itad kun ka, tapno nalakam lang apidutan di talakaw. Yawat mo nga rudan day talistaam. Maray, nay. Kat agyaman na ka. Itatanawat tayo ti honorarium tayo. Agbayad akong kagawad. Ay, mano amin? Addamat langan pagsakadak iti lakaw. Panay ngamin utang, iso adyak pa'y nagsakada iti lakaw. Ay, manungay mo ti utang ni Kwarog. Aguray ta ukra, ti lista ak takita. Ti utang mo, kapitan, kat 4,000. Nimot Kwarog, kat 2,000. Anya, nagadun ngay. Kat nubasit lang matinalak, kagawad. Nay, idi mutang ka, inikan ka. Itata pa nagbabayad, agriri ka. Manulang matinalak, kagawad. Apay ngay anak dakal ti utang kaw. Agbayad kayo kitdain. Idi mutang kayo, nagsayaat kayo. Itata pa nagbabayad, agreklamo kayo. Ay, sige. Agbayad akaw. Sa anak dun nga umutang pa'y ka. No saan di saan, anya kumangay. Malagip mo ti inutang mo kani kagawad. Saan kung harod ang malagip amin? Apay ka, day? Kit no 4,000 ti binayadak. Anya? 4,000? Ay, nagdakulin ngay. Nagsinungbat na pa'y ka ni Kwarog, Tabasit ka no ti inutang na ngam imabot iti 2,000 ti nakalista. Adan sa akat hukus-pukus na daytan, Awan mati 4,000 agatad ti inutang ko. Sana kung ang nagreklamo. Kung na ni Kwarog. Idi imutang, inikan na. Ita, kit agbayadan, kit agreklamo mo tin. Ay, winangam, nagdakkel ti 4,000 nga inlista na nga utang ta. Ay, awan ti amok akasta nga utang ta. Ay, inaktuman kasarita. Ay, bay amon. Saan kayon agumatang ken umutang ken kwa na?
Ay, papanamon ko araw. Ditan sa matirsina ditadaya. Nagadayon ti paggatangam. Jakon kaya ti gumatang di tatirsina ni kagawad kwanang. Tapay, as-asideg ijay ayan ni Marikwanang apaggatangam. Basit lang ti inutang ko itay. Pinagbalin na at 2,000 ti binayadak. Nagnginamot ngay. Ay adda ko mabukod mo alistaan Awan ti bukod ko alistaan. Adda ka di utang mo kenkwana. Adda abaraw. Medyo atidog ti lista akta medyo nabayag. Ay? Yung dandani kamin aglakaw. Sigurado asingirin na kay ti dakal. Adda bukod ko alistaan. Adda pa'y pitsa na ano kaano nga inalak. Mayat de tangay naramid mau. Into nagbayad ka. Kita no hustumot lang ti singirin na Wag kwaraw! Ngay, natibukbukin kitam dita drawer ti lamisaan. Tay listaan tinutang ko kin ni Marikwanang. Tapay, kit saan ka pa'y mangagbayad, tadita pa'y nakalakaw. Inton may sabig at may langag purusta. Kuna ngamin ni Kwarog, nga idagbayad dakin ni Kapitan ti utang dakin ni Marikwanang, dakkel ti siningir na. Adda atap ni Kwarog, aninayunan na ti utang da. Ay nagalasin no kasta. Kita nga rod day ta alistahan tapno di namit aramideng king kati, naramid na katukada. Kuinintak pa'y kit di ati utang ta. Agdagop iti 3,000 amain. Ay medyo dakkel nga rod ti utang ta no kasta. Adda ngamin bagas nga inalak. Intan sa agpurusain tapno makabayad kami tayo. Tapno saan anak kami suot ni Marikwana. Papanan yu maray. Adda pa'y awit yu at tikles kaskada basket. Ing kami man nagpuros iti bunga ti tarong ken ukra maray. Aglako ak tapno makabayad akon ken ni Marikwanang. Ay, nakabayad kami. Ang mas daawak ta nagdakkel ti siningir na. Kasta nga ron tinasaon ni Kwarog kanyak maray. Ang saan ngagbalin kanyak dayta. Ang anya nga iti mabalinam. Isumot ti imbaga na anakalista. Adda bukod ko alistaan maray. Ingkabil ko pa ijay ati pitsa no kaano nga inalak. Ay, mayat nga agpahiso takas tat inaramid mo. Ay, padamagan nakman no agpada ti kwintayo adwa. Ayun maray. Nalpas kun ana total ti utang kaw. 3,000 amin ti dagop na. Sige nga road, Maray. Padamagan nakto Daw, di na puros tatarong kinukra. Nakayaban ni Kwaraw, ta iso ti pangiluganan tan amang iyudaw. Wan ba daw? Ibagam nga umay ditaw itanadag semu no awitin tapay nga ipan ije paradaan. Agrubwat ka, taos tonton umay ni Kwaraw. Imbag ano adda ni Kwarog ije paradaan, nungay na panen ijay ilay. No asino ti nakapila, akit isun at ti ayabak. Apay no awagam laengan, anya ti urasan aya. Ay, wala niya. Ang awan magayam lud na dahito silpong ka. Kasan nung ngay maawagan. Ila ko maun deta silpon mo, ti gatang mo iti adwalaw. Ano nung ngay ti adwalaw, no awan mo't silpong ka. Imbag tadi ka pa nakapailay, Kwaraw. Umay mo man ikarga dyan at tagmi ka ni Nana Matuyang. Ariglado Imbag payda kayo, taglako kayo manain. Imbag la pagbayad mo iti utang Dakkal ti utang may kini Marikwana. Ay, adda nagsaritaan mi kininanatuyang may papandita utang-utang. Way, nibaga na kanya kaon. Imbag tadalistaan ni Nana Matuyang. Makita itan, nustumot lang ti aramid da dya kagawad. Nagdakkel kit din ti siningir na kanyak. Minta nga ruday, tapno saan kayo amaldawan. Naswertyan nyo Nagngina ti preso tinatangita. Dakkel tinaglakwan nyo nanatuyang. Ay, mabisinak meten Kwarog. Intamangan dita turo-turaw, siyak titaya. Wow, nagmayatan nga Kanayon ko mga glako kayaw. Tapno at damat kanayon na mangilibre kanya. Ala, intang arudal, tapno makaawid tan. Taing kami manen agpuros kinitatam abadong inton malam, ti ilakok inton biga. Nadabay sa nyo ang napuraos? Adda pa ay Kwarog.
At danto pa'y sumarsarunaw, no dumakkel dagiti imbati mi abunga ti tarong ken ukra. Ay, no nagmula kumamot iday. Nagda kumamot apitok ita. Ay, sana balay, tagpaspasada ka mag. At dalat tapag sa pulam. Ala, umay kantain tamanganang. Maray, kwenta umunti utang kaw, agbayad akaun. Naglako ka ka din. Wun, agbayad akaun tapno pa utangan naktumanan. Aguray ta okuradag ti listaak. Kwintaak no mano amin ti utang mo. Oh, dayto yan ti total ti utang mo, Maray. 5K amin. Naa, ay saan na husto day ta total mo, Maray? Uray ni nayunam iti piso, 1 ti presyo ti tunggal item nga inutang kaw. Awan ti kasta a total ti inutang kaw. Pagkunamot. At dabukod ko alistaan. Insurat ko pa'y dita at inalak. Ken ti pizza ti panangalak. Kabil ko ti presyo na. Dinamag ko ken ka no sagmamano ti presyo ti utangag. Ada notebook mo? Aday taman na Na. Kita maray. Uray ni nayunam ako nakti presyo. Saan adumanon iti ibagbagam a 5K? Kaya't naasawan, ninayunam ti gatad ti utang kaw, ngem nalabos mo tinayon mo. Ay, amang ano nagkamali ka iti lista? Ay, saan? Sikat isaor. Agsango tayo barangay haul, no ipapilit mo abayadak dayta 5K. Awan mo ti umay gumatang dito tersina kon, kapitan. Eh, nagdinamag siguro ti madingay na ramid mo. Nadismayan ti tao. Anya ngay ti aramidak. Sayang ti negosyo no kastoy laang. Eh, dumawat ka ti dispenser ka dagiti tao alinukom. Hindi ka rin adimon ton ulitin. Ay, uwan, kapitan. Saanin ang maulit? Ninamnamak ang makaganansyak iti adaw. Ad-adamot gayam alin siyanak nagiti sigod asukek. Ay, santon ang maulit. Ay nanakwanang, maditi mang lukoy ti pada a tao. Taagbalatek tumitlakan ka, dayta nga aramid mo. Ala sigay, didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.